Collect more points when you spend with our partners. Join Praise the Lord, hallelujah, glory, glory, glory. Flight Centre's spiciest Asia sale is hot off the wok. Save up to 50% on tours and sizzling deals on holidays and cruises. Book your next Asia adventure today. Flight Centre, your centre for travel.
Glory. Hallelujah, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Praise you, Jesus. A global team of innovators and industry experts bring real-world experience to every implementation. Ia ona o la outou te talo, ia me se fo la outou au nanga, ia i lea taimi ma lea taimi, ia o loo whai mo le tātou ali i whaola Yesu Keriso. Ia, o le tātou au nanga le nei, ia o le Maapupula le Faaolataga, ia e whapena ona so tau au atuai, ia e wha malosi, ia matoi whapupula atili, ia le upua le atua pe ona whapena ona mana vaina ia ele tele wana au ia i lea aso ma lea aso ia mai lea ministry ia i lea ministry ia mai lea ekalesia ia i lea fo ekalesia ia tatou tau whaivi ia le atua ia ona olana upu ua whapena ona mawhaiai ona tatou maua ia le loto tele ia ma le tatou malosi whaaleanganga ia tatou te whaasoa ia mau tātou tuwhaina ai lona finangalo. Ia le nei lai tu la fiafi se tātou amatai se tatalo. Ia mau tātou whaalatalata atu. Ia i le nganga pa ia o le atua. Ia e whapena ia o nā fio mai. Ia e taito o lua ina. I le tātou au nanga le nea fiafi. Ia au lava sona vi inga. Amene. Tātou whaafitai le nea fiafi. Ia i le atua o na lo nā lofa ia te i tātou. Mātou Fafo ele vi inga mal fafta ya te oelo macho tama awa eta tau ya te oele vi inga mal fane tanga awa o oyo le pule au I mea o malava macho yaile ne ya fiafi lo macho watua ya ilo mamalu ilo sili ese malo matango fie e ui lava lo macho tama o lo macho yai fo ya I nisi fo ya whaanoa noanga. O na o lau wala au pa ia. I e pe le ma e mama e. I o mātou tangata. Peita iane. E whai lava lau pule whai tō tasi. Mai mātou te wha langolango foi. I le mana loa nganga e wha mawhana whana. Mai wha pēnao na e wha tō file muina. Le wha noa ia ma le ti ngā foi. O lo wha pēnao. Ona ufitia ai ia nisi fo I o mātou a inga ia mai se wo fo I mai masani ona o lau wala au pa ia le atuai I o mātou tali tonu I lau upu mo mātou I loa le whaolataga lau fio e whaia pea lau pule tōtasi ma ua uma fo ona e tā pena ina no foanga wa lau whanau ma o le unga lava leo I mātou tai tōtasi ia mātou maua le loto tele, le loto mawhanawhana, ma le loto fia I lau pule whaasosua. Whaafetai loa lofa ma lo wanga le lei I mea silisilua e whaia le ne yaso. Aia la mātou whaapena le ne fiafi o nau mātou tāpena pena, ia e whaasoa ma talatala noa I lau upua fio mai aloa nganga, ia e whaapena o na taito o lua ina I mātou taito o tasi. Ina yo mātou whaasoa ma le poto, mātou whaalonga ma le poto. Ia whaula lai lo vi inga la mātou tala noa le nea fiafi. Pa mangalo sa mātou se lo mātou watua. Ia whapenana e whamanuia ia te I mātou te ito atasi. Ia tu maupea le vi inga ia te oe. Ne iau le whaavavau lava. Ameni. Ma ameni. Praise the Lord. Hallelujah. Ia le ali ia. Atalo whaatu ia ile. Mamalu se tatou a inga ia mai se ai ia le sunga le ali whaia onga le tatou a inga ia le lau sunga ulale na foitua ulale ia pole tai fo se tatou a inga mai Wellington ia ia le ali ona o lo sai fo au na mo le atua ia vi ia foi ona le lua sase lua ia male sunga fo ia soalo ia pe ona ia le tatou polo kalame ia ananafi ia male nei fo yaso famanuia tele le atua ia te oe lau sunga whaia onga
e whapea foi ia lo so atau, mai se foi le ainga. Whaatalo foi ia isunga whapea ngainga uma, mai se o lo whapea nana ta ina tata por kalame wasa ta itas. Ia lau sunga whapea ngainga ia pasta po whae evangelia, ia fiu alesi, ia mai tata ainga le ola fo, ia mai sa moa, whawhitai tele lava mo au nanga matango fie, whawhitai mo por kalame, lau sunga whapea ngainga pasta fiu, ma ia lava lo malosi, ma lo nau le ngaluenga, ma lo lava, whawhitai tele lava, ia le ngalue, whamanuia tele le atua mo oe, mai se foli fale tua ia hana, ia mai stato a inga lotu. Whatalo whafoi ia i sungai whawhiangai ngā umalava, o lo whapena o na au na mo le upo le atua, tono e kalesia, ai mai se foi ministry ta itasi, ia lo fale atua, whamanuia ila o ta o au nanga, ai mai se lo o ta wala awina. Ia, whatalo whafoi woma e masani, mpaanga masani sa tato au nanga nei, whamanuia tele le atua ia te oe, ia ilau mafuta, ia o se whamanuianga lea matango fie i te tonu se tatou a inga. Ministry ta itasi, whatalofa ia te oe le swafa man malo Yesu Keriso. Ia, whatalofa, a vefore ne fiafi taua, ia, o te whatalofa atuai, ia ma o whalofa atuai, ia ma o whamawhana whana atuai foi. Ia i sio a inga pele, ia i a ingo sio tina, ia ono le wala aupa ia le atua, ia i se tasi fo i pele o le ainga. Anti ngau wha, ia o wha mana waina fo ia le atua la na ngaluenga. Ia tatou loto te tele, ia mau tatou fia, tatou whawhetai le atua, ona ua tautai ia e fo i, whaiva, sa whianga ia i anti ia o la fo i le nei o langa. Tatou loto te tele, ma tatou fia, tatou wha malolosi. Ia e whaia lava le pule tua tasi le atua, ma o ia foi e pule au au i mea uma. Ma mawhanawhana le anganga o le atua se tatou a inga, ia i whale lima, ia naise se tatou a inga, ia i sali lolonga, ia mo tatou a inga uma i so se mea lava o lo e alala me papa awai, ia o whapena ona e whaanoa noa, ona le wala aupa ia a le atua se tatou tina, ia po antifo, pe ona iai. Ia, e mai se foli wha mai senga, le ngata fo se mato ainga, ia o so se tasi lava, ia so se isi lava, so se ainga, so se whanau, so se tama, so se tina, o whapena na ufitia, i le au pongsa, whanono anga fo, i ono le bala aupa, ia le atua, ia. Pei ona tato, iai le Faaolataga mo tato mauti noa, e whaia lava le pule tu tasi le atua, ma ole unga fo i leo i tato, ia, tato fia, mo tato wha ne, o tatou whafoi le vi inga le atua, e ona i tatou, li ia lea li. Ia ai, ne tu la fiafi, ia o te fiataina le peselea e whapena no tatou whatangsia ai le nganga o le atua, e whaatasi mai a te i tatou, a o tatou iai, ia i le whasoaina o lana upu le ne fiafi. Whamanuia le atua i lo loto, tatala atu lo loto le li le ne fiafi, ia whaatanga lo na nganga, ia fio mai, ia wale whasoaina o lana upu. It's a time, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Vi ia lava le atua le au noa. Mai tu maupea ia te ia le vi inga. Nei e o atu le whaavavau. Ia whatalo whaatu. Ia niso se tato a inga. O whapea naona pale mai le nei afiafi. Beautiful sister Anna Tongia. All the way from Laulii, America, Samoa. Malo lava. Beautiful sister le au auna. Malo le whaasoa. Whamanuia tere le atua mo oe. Mai sele a inga. God bless. Ya, ale ngata fo ilea, lea ua vai atu suro le tino, yo pale mai la na sunga le whaatau nu fo isa tato po kalame, po tato a ingo le klopo, ya lau sunga pasta Mikaeli Preta, ya vi ia le ali, malo lava au auna, malo fa malosi, malo lava le tautua, ya tele lava fo ia fe au maa tiute, ya o nao fe ngai ia ai fa afetai, le alofa malanga leo le atua le malosi, lo fa pena na fa so ai tata pol kalame ya ile aso male aso fa pitai foi fa manu yanga ya wale upole atua ya ile nei va ingo le afiafi. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah, tato fa so le ne afiafi pole soino le tato pol kalame o le Maapupula le Faaolataga ya ua mo mai le tato fa so ya ile tusi le Yosua. Praise the Lord. Hallelujah. Yosua lona mata upe se fulu ia o naifai upuna ia o te fia wha o ngā ina mai le se fulu lua ia e tau watu le se fulu wha. O le wha autuina le ta wha asole ni a fiafi ia ua wha apea God honors our faith. Pe e wha aloalongia ma wha tau wa ina ma pele le atua lo ta ola fa atua ya te ia. Praise the Lord. Hallelujah. Ole Yosua se fulu fai upis fulu luanga i se fulu fa se o fai tawina mo i tātou fa apelo na fai tawina o na fai atu ai leo Yosua i lea lii i le aso na tuwina mai ai e lea lii o sa Amori i luma o le whanaunga Israelu o fa apea atu i luma o Israelu le lai ia tu mau oe i lunga o ki peona. Ma oe le masina i lunga o le vanu o ailona. O na tu mau ai leo le la. Sa tu fo i le masina. Ina se ia tau wia le nuu o e ita ia te ilato. E le watusia ea le nei tala i le tusia ia sera. Watu mau le lai to tono le langi. Wale vave o na luifo. Watu mau pei o se aso atoa. Ele ai fo i se aso na mua pe muli muli. E tusa. Ma le na whafafonga ina ai ele ali i le leo o le tangata. Awa na tau le tau ele ali mo Israelu. Praise the Lord. Hallelujah. Ia a olona faita wina le ngana peretania fa pelo na faita wina. Let the sun stand still over Kipion and the moon over the valley of Ajalon. So the sun stood still and the moon stayed in place until the nation of Israel had defeated its enemies. Is this event not recorded in the book of Jasher? The sun stayed in the middle of the sky, and it did not set as on a normal day. There has been never a day like this one before or since, when the Lord answered such a prayer. Surely the Lord fought for Israel that day. Praise the Lord. Hallelujah. O le tala ua malama ia ma ua whapena o na whaasoa ina foi. Ia ele tele o whailaunga o le tala le lei ma au na le atua. Le tala lea i le whaapena o na whaatoi laloina ai e Yosua ma na au tau niso vaenga po niso au tau malolosi. Ia a o whapena o na ngā ile lātou malanga i le nuu na fola ina
e le atua mo Israelu. I le tula i mai ai a Iosua e avea ma successa po o tai au fo'i ina umawai atu Mose. Sa avea ai o ia ma tai na te tai le whanaunga Israelu na ia whaatau nuu le osi ngā whea ngainga lea sa whapena o na polo misi ai le atua e ave i la atou i le nuu wa uma o na tāpena ina pe wa uma o na fola ina i le atua. Ai ile tala lea ua lawi loa fo'i ma ua whapena o na malama ma whaasoa fo'i mo tātou tuwhaina ile tele o taimi. Ua fōlinga mai ai ile taita inga Iosua. Ua o se taita inga ua maua e atu. Ilana moli mana o na mo moli le atua talu mai le tele o taitai sa taita ia Israelu ai mai se lava le whaasa o lotoina mai o Israelu mai ai kupito. Ai fōlinga mai, this is the only leader who dare to ask a very big question or who dare to request to God with something very big. Ole femai ina ua mauti noa ma langona mai loa Iosua a le tapenanga a tupu o nuu mai tatonu kanana a lima lelei ia tupu wa whapena ona taupule ma latou ma latou tapena pena latou te oso whaatasi le au tau Iosua ma Iosua ma le ma kipeona ia o malama iai whai mai na umana whaato i lalo Jericho umana whaato i lalo ai ta pena lo Iosua ma le whanaunga Israelu ma lana au tau po ina ia whapena ona sopo ia ina ia whapena ona tau nuu ia whaatau nuu le lato malanga Famai la sa tola wapi manino le lei fa sa tola wapi kilikala ia Iosua malana au tau. Ai ina ua whaalongo la iai tupu nei mai tatono he perona o Yaremuta o la kisa ma ekelona ma Yerusalema. Fai mai ua mata ona iai le popole iai la tau. Ma whape na lo ona whape fai sa wha umatia Iosua malana au tau. Ia Jericho ma ai lona wingo ila tau fo me foi leo o iai amene o inala fai mai sa tapena pene lo mo fai mai wala au lesi tupu o mai kako kuku fakasi kako wo ma kako si kako fasanga kaule au kaule la ma lo si tele fai mai sa wala au foi la ki pe ona ya Iosua sau e soani mai le o maua tala le la o ko limba ia la vainga ia mala ko au kau le la fasanga tau mai ia matou sau ka ko au si fa pupu pele tala ine fa pena no tatou va ai me o fofongia na tapene le atua mo lana au ona malana moli mana o sa mo moli le atua fa mai tasi le asona na savalia Iosua mo o le mele tola wapi lana au tau matapena e whaatau nuu le vaenga lea fai mai ua wala au pe request pe moli mana o Iosua le atua pau lava leo lan moli mana sa ave le atua fai mai le lai ia tu mau oe lungo ki peona ma oe le masina ilunga o le manu o ailona. Amen. Praise the Lord. Ina ua mauti noa Iosua. He is in the midst of battles. Ina ua mauti noa ele taitai ua matua i o ile o onga o le lolofiane o na fili maana au ma au tau e tele e au whaatasi a te ia. Fai mai sa matalo ina o na tapena lana feso ta inga ilo na tua. Amen. Praise the Lord.
Famaina tapena lana so ta inga ile atua, and he raised his voice. Amen. Glory, hallelujah. Fai mai sa vala auma moli mana o atu. Yo sua ile atua. Ma vala au atu ile la ia tu mau. Tu mau ilunga o ki peona. To e tepa ile si pito koe fai yaku le masinga. Ia tu mau o e ilunga o ailona. Amen. Hallelujah. Ele i fa sa vala au yo sua ile atua. Moli manao. Ole si ilunga olona si ufofonga. Olona moli manao lea ia langona ile atua. Le mea olo o yai ilona loto. Praise the Lord. Wa a fai to a lima au tau nei ua ta pena mai. Po to a lima pe ai fia afe tangata o loo fa pena. Ona ta pena mai to tono au tau te tasi. Wai loa e o sua. Tasi la balona fa amoe moenga au tu. Ma e sa ta pena le fa amoe moe o sua. Ilona fa atua atua ile atua. Amen. Hallelujah. Sa ia bala au ia tu maule la, ia tu maule masina. Awa o taimi ia, o taimi vevela ia o le taua. Taimi o le mala malama. Taimi o le tilo tilo atu, mailo atu le sipito. O le mala malama, o loo mana o mia, ina ia whapena ona matua i whaato i lalo ai le fili mana au le tau la latane ia te ilato. Ma na mana o ia Yosua, ia matua i whaatama, ia lava ma whaato i lalo. Ina ia aua ne i toe iai nisi tapenanga e mawhai ona o lato toe tapena ina. Ua ole faa moe au tu olo ile mafau fau ai maise ole loto ato Yosua ole tu o mea umai fatua tu ai lo natua ina ia awange i koe regroup tangata ia pe ole tei me pongi sai ole malama ia matua i motusi umale fili mana au awane i toi iai nisi so tanga i toi maua awa lailoa e o mai lole po a matana toe tapena pena isi mai lea le fili mo i lato ba le fili aia e fia ia e tapena i le pomisa ai o le mana onga Yosua na mana o ia i le atua le la ae i atu mau le masi nae i atu mau. Amen. Hallelujah. A tatu tilo fa le tino pa o tatou mafau fo ia awa onga fo isa awa winga i tatou wanga i le lama le masina fa scientisi ona tatou loa lea o le request le wa ave e Yosua i le atua kusa o le pese request tatou fa winga ina fa a le tino o le loto toa fa vale atu lo awa pe na o le ave but it is very inaccurate. Ele o yese sa o ato atoa because ele mawhai o na tū le la. Ele mawhai foi o na tū le masina. The earth orbits around the sun as well as the moon. So, o le request le wa ave e Yosua i le atu. E mwhai no tatou, e mwhai o na o faa matalaina. O se mana onga na o se mana onga fai vale na o se mana onga fo i lele pe atu i tatou tangata mo tatou mala tatou fika iai e lima fai ona fai se moli mana o i se mea e leta tau ona tupu i se mea e leta tau ona moi o le la can't be stopped, can't be still, even the moon ele mafai ona tu ele mafai ona taufi. Praise the Lord. O le whauinga ina e le mawhai o na tāofi e se tasi le lama le masina. But, i a Yosua o na ole
tele male malosi o lona talito nunga malona faatua tua ile atua. Fai mai sa ia moli manao male mauti noa. Even though ole moli manao ile tino is inaccurate, but iayo sua faaleanganga ole matua I mauti noa lava Yosua. This is accurate. E sao e mawhai ato na tutule melea. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So instead of the sun and the Masinga stop or still, God stopped the earth or still the earth. Amen. Praise the Lord. Vi ialeli. E ui lava ina o lo sila fia le atua le mana ongo Yosua is not perfect. It's not accurate. But God honored the faith nga lai onga ona alanga atu le au auna. Amen. Ole mana onga Yosua na faali, it's not a perfect. It's not accurate. It's not a perfect request. But with God, He honored the heart nga lai onga maua atu le alanga lea Yosua ya teia. Praise the Lord. Hallelujah. God understood. Ele mawhai o ngā ka ofi le la. Ele mawhai fo ngā ka ofi le masinga. But ole mana o ngā o lo ile wha amoe moenga ma le wha atua tua Yosua. E mana o mia le daylight. E mana o mia le malama. E mana o mia le aso. E whaatau nuu ai matape umai ma wha umati ai. Vaenga umai alo tau mawhai e oso whai I lato. Ma tau mawhai e whasiotia I lato. Amen. Hallelujah. And in the Bible it is recorded, it happened. Na whaatau nuu le atua. God made the earth still. Amen. Fai mai the ole mana onga Yosua na momoli ina ia faa popo mai ele atua se taimi e mawhai onga o latou au sia I le manu malo. Ina ia whaapena o na tū sa o pele la I le onga to tonu o le aso. Ina ia whaapena o na te le ai se avanoa ma se taimi e au mai e le atua. Ina ia whaapena o na au sia le manu malo. Lea ia, lea wha moe moe ia Yosua malana au tau. O le wha moe moe nga sai le au tau Yosua o le manu malo. O le whaato I lalo le fili mana au. Mai le lato wha moe moenga lea, sa iai le lato whaatua tua. Sa iai le whaatua tua ma le tali tonu I le atua. Na te mawhaia o na langona mai, le wha moe moenga o loo I lana whanau, po o loo I le tai ma lana vaenga au lea. O le au tau o loo fia mana o le manu malo. O le au tau o loo fia mana o whaato I lalo le fili mana au. O le au tau o loo fia mana o wha manu malo le atua. O le au tau e fia mana o tā lai atu. O loo iai le atua I mea uma. O le au tau ma le taitai o loo mautinoa. E tau e le atua le taua mo I latou. Hallelujah. It is so encouraging that God didn't correct Yosua. Ele ifa sa o mai ele atua le request Yosua na batu. Ele ifa pe mai le atua ya Yosua pe fetalai mai le atua ya Yosua tali mai le moli mana o Yosua ma fa pe mai e ke loe ma fa yo fa le menga.
Ele fa pena mal au tio sua le la ai. Ia tu mau le masi na ia tu mau. Ele itali mai le tu fa pe Yosua. Ki fa vale mau fisili. E ke loi ma fainga ku mau le la. E ke loi ma fainga ku mau le masi. O au nga luwenga mamanga angau au mai ia lo mana onga. Fa e ke loi ma fai ona God did not correct Yosua. O se fa malo si au fole na ia tea. Amen. Da kako kilo ngai. O le ale le taua o lo tatou tau mai. Po le ale taua o lo tauina. Ia owi loa. O le taua o lo tau mai le atua moa. Ia o mauti noa mau fa atua. O le ia lava le tu ai ngā taua. Po le a foili tu ai ngā whainga tā o lo fa pena. O na o yai ma o wia ma o sabalia ma o tauina. Ia owi loa o le taua e le na wau. O le taua o lo o tau ma le atua. O lo o yai le atua i te tonu ya te au. O ia o lo o tau mua. O le wha maa losi ia o le request na ave Yosua i le atua. Amen. Hallelujah. Ele i wha apea me le atua. Ele i fetalai le atua pe tali ma Yosua. O e manga e whai aku selectua ia, o e manga oia o aku oia nga ile meanga o e whai mai ai. O le la ele ma whai le meanga ngai ke mga oai. Ele i tali mai le atua pe whaasa o mai le atua ia lana au ne no wala au watu. Amen. Hallelujah. Sa whaapena o na whaatau nu e le atua. Fai mai na tu maule la ile o ngata tono le aso yo o le masina. Na le leo na tau le taua ma faa tia le au tau lea ma manu malo Yosua malana au tau. Amen. Hallelujah. Fai mai ua sila fia le atua le faa iloa ino le faa tua o lana au auna. Amen. Glory, hallelujah. Yele taimi tātou te confess ai, but we confess our sins in imperfect ways. Yele taimi tātou te mana o ia tātou te moli mana o le atua pe whaeloa le atua tātou mana o ngā le lava. E yele taimi tātou te tau e tātou anga salai le atua ini au wala e le tala whea ngai. E le umana tau tātou anga salai nisi o taimi. E le uma foi o na whaailoa le atua. Ai a sila fia le atua o lo o iai le whaatua tua ya te ita ua ma le wha moe moenga ya te ita ua e ma whaia le atua mea uma. Po le a le tale le po le a le tale atua. E whaali lava le mamana ma le sili ese o le atua ya te itaua. Amen. Ina ua whaatau nuwe le atua ma whaia le atua ma make it happen le atua le muli mana o Yosua. Fai mai, o se venga ele i tupu mua lea venga. Amen. Hallelujah. It is an unprecedented miracle. Something that hasn't happened before. Amo fa'ato a tupu lea. O ie fa'ailoa mai ai. God signifies his direct movement within us. O ia lo whaeloa mai ai, le tali mai o le atua, ma whaeloa mai ai le atua. Ana mea lofa, malona lofa, sili ese, malona ma losi, sili ese, malana pule ao, sili ese. Ile lalolangi mata. Ai le ngata ilea,
o le tala I lai mai le atua ma wha manatu mai pia ia te oe mao. Ia o tā tali tonu ma ia o tā manatua pia le osi ngā whengainga na osi le atua ma Israel. Amen. Hallelujah. Ole tala I lai mai po le wha manatu lea ua wha manatu mai ai le mau lea mo tā ua le nea fiafi. It strikes me. Praise the Lord. Hallelujah. It strikes me. Wa pe wa makua I wa whake ia ya ma pe ua wha manatu ai pea I lau ia au nanga I le atua. Taimio au nanga, taimio le savalinga, o wa uma mea o loo ufaya, ia owi loa, God involves I mea uma lava o loo unga lua ina ma o ufaya. O taua foi o loo tatou tau wina le neila lo langi, God is reminding us. Ia whamanatua ia te I tatou, le aso lea, le aso when the sun stood, and the moon stood. Amen. Glory, hallelujah. Ia whamanatu mai ia te tatou that o le tatou ali'i ma lo tatou atua o lo tatou tatalo ma tatou mafuta ina. E le mativa o ia I le taimi. E le mativa o ia I le natura o lo na alofa. God that we are praying to and the God that we serve is not limited by time. It's not limited by nature. It's not limited or impossibility. E le mativa le atua. O le mana onga o le atua, ia whaailoa ma whaamanatu ia te oe, le osi ngā whengainga wa umo na osi ma I tātou. O le osi ngā whengainga e ave I tā ua le nuu na fola ina. Ma whaamanatu ma ia le atua le manu mā lo wa o tātou lima. God promised victory. Wa uma na polo mise le atua le manu mā lo ia te I tātou. But what happened? O le daylight life o le tangata. O le vaveia na mou. O le vaveia na mou o le malama. Ia te I tātou e whasusulu ai, ia te I tātou ma tātou whasusulu atu. Le manu malo lea. And that is why e alai o ngā kakau o ngā pe I tātou o Yosua malana mo le manao. God already promised the victory to us. But our daylight life fade away so fast. So, Joshua reminds us. Ele ke mikako ke fiolinga ai whapenga. Wa iai le manu malo. O lo iai le atua. But o le ale mea le fade. Po le afo le mea le ua kako makiva ai ma whapenga ma mou esea. O lo tātou whaatua. O lo tātou whaatua ma lo tātou talitonu I le atua. A lefi whamanino. God honored the faith within us. Amen. Praise the Lord. E ele taimi tate whaalongo ina ai lo tātou malosi wa vai. There are times that our strength feels small. Amen. Praise the Lord. E ele taimi tātou te whaalongo ina ai a tātou taimi I mea tātou te whaia are too short. Ele taimi e vai ei pe tātou te whaalongo ina wala I titi lo tātou malosi. A ua tele o tātou manaonga. Our strength sometimes feels small, but our circumstances becomes big and big. O whaatele ina o tātou manaonga, whaatele ina taua, o lo o tātou tauina, o whaatele ina, velesi ma fe ese inga o lo o tātou whaafesangai. O lo tātou malosi, wa mata lava ona mai vai atu.
lo na winga o le whaatua wa a mata lava o na mou e fe mai o sua whaatupu le whaatua o le a lava le mea e te iloa e le tatau o na tupu te wala awa i le atua e whaatupu lava e le atua pe a te lele loto e whaatuatua i le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Fai mai o le wala awa i o sua i le alii. Le lae i atu mau oe i lunga o ki peona. Le masina ma oe le masina i lunga o le vanu o ailona. I ia le alii. Fai mai, the sun stopped and the moon held its place. Ele itoe ngaioi. Ele itoe minoi. Ai se i whaatanga le malama. Le malama se i sa ili malo ai le tangata. Se i whaatanga le malama o le atua. E sa ili malo ai lana whanau. Ina ia whaapena o na wha sao ina i pea. Ma ia whaapena o na whaatuma wina i pea. Le manu malo sa tapena le atua mo oe maha. Hallelujah. I ia le alii. Fe mai o le aso refused to end. Se i vanga nawa manu malo oe. O na whaato a wha umbalea pe whaapena o na ngaioi le la i le mea tatau o na ngaioi iai. O mea a mata e le atua, e toe whaahi ue le atua. Hallelujah. Mana onga o le atua ina i o tatou wha tali mo tatou mana o mia pēro na malama. Ina ia whaapena o na o tatou wha uma ina ai. Ia ma whaato i lalo ai le fili mana au lo tau mawhai e le peti tatou wai pongi saloa. Maua le mano le fili e te tapena ai lesi mai lei mo e. Hallelujah. Mi ia le alii. E ele taimi tatou te whaapea ai pe au tatou mawhau le moli mana o mo yo sua mo tatou whaapea. This is impossible. Yes. It is impossible. Ele i kakau ngā kupu lea mea. Mai le kakau ai o ngā ka ofise la mase masinga. But our God, He is the God of impossible. Wa umalava mea umalava i mawhai, ele mawhai e tātou o na whai. Mo tātou mawhau tātou te vai ai, ma umailo tātou malosi, mo tātou whaalonga tuelo tātou taimi, ua puupu ua e lava. Whai loa ia te oele ni afiafi. What is impossible to us is not with God. O a mea tātou te mativa ai mo male mawhai o no tātou whaatau no wina. Whaatupu le whaatuatua i o tātou tangata. Aua le vai. Aua le fefe. Aua le pala ai. Loto te tele ma whaatuatua. Leanga o le vaenga tonu lava lea o lo remind ma ia i tātou. E le rafionga pa ia le atua. We call this request a reminder. O le moli mana o Yosua i le atua. O se whaamanatu lea ia te oe maa. Whaamanatu ia te oe that God controls the time. Whaamanatu ia te au. That God fights for his children. Aua me ingalo ia te tātou. When God gives a mission, he provides the miracle. Inga ia achieve le mission lea. Lea le vala awina, lea le misiona. O le ale taua wa mai le atua ta te tauai. Whamanatu ia te i tāua. Le tauai au mai le atua po le misione au mai ta te ngalu lue ai. O le misiona e au mai. Ma le venga sili ese le atua. E whaatau nuu ai. Remind ourselves. Amen. Praise the Lord. I ia le alii.
sometimes in our battles, kau au lo ka ko kawinga, po wa lava kau au lo tau ele tangata o e mau. We need the same faith. Pei o le whaatua sa ia Yosua. We need that faith. Don't depend on the faith in yourself. Awai ke whaalango-lango ia te oe. Awai ke whaalango-lango I le loa o ia te oe mahao. Because I might fail. If I would depend on myself and have faith in myself, I will fail. Amen. Praise the Lord. O ke le whaamoe ke le fo'i I lo utaimi leanga, e le keimi o ke rush ai, e le keimi o ke lazy ai, e le keimi o ke lekai kai o fia whai ai se mea. But faith in God's timing, He will provide a miracle inga ia hepe le keimi le ngā ia te oi. Praise the Lord. We need to have the same faith. Po le whaatua lena ia Yosua, ia tupu ia te itaua. Le whaatua leo Yosua sa tuu a toi lona atua mawhai ai ona tā ofi le la. E mana o mia fo e tātou le whaatua le na. Do not rely on the faith in ourselves, because we fail sometimes. Do not rely on the faith that we have in our times, because sometimes we rush, sometimes we lazy. But we need to have the faith in God, because God, the one that who can stop the sun, if He choose to stop the sun and the moon. Praise the Lord. Hallelujah. If God commands the heavens, if God can command the heaven, He can pause the universe. Eta ofi le atua. Fe mai e whaalolongo uma, mea uma le langi le atua. E whaalongo maunga, e whaalongo vai, e whaalongo uma, mea o le lalolangi le atua. God can pause the universe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God can pause the universe for the one man's prayer. Ole tatalo ale toya ina Yosua sa ave le atua. And from that man's prayer, God paused the universe. And when God paused the universe in the way we pray, that means God reminds us that He is fighting for us. God reminds us that He is in the battle with us. Praise the Lord. God reminds us that He is allowing the time for us to achieve our victory. Amen. Praise the Lord. So ai ngalene fiafi. A faina tali le atua le tatalo a Yosua. Mata ofi ai le lalolangi uma. Mata ofi ai le la ma le masina. E yaisu wingo le lalolangi ma fai yaisu wingo le lalolangi. God can surely move in our life. E mafai ato le atua. He can move in our life. He can move in our struggles. He can move in our fears. Wa meo tato fefefe ai, pala ai mapopole vale ai. Let God move in all the battles that we face. The God of Joshua is our God. O le atua Yosua, o le atua le nao itato. E le mawhai o na wha umaina le taua o lo tato tauina I se pongisa. E wha umaina lava le atua le taua o lo tato tauina
ile malama, because God intends us to win the battle. The victory is already provided by God and gave it to us freely. Wa uma foi na osi le fia ngai ngale atua mai tātou. Malona manu malo wa tu lima mai mo i tā ua. Lo a inga le nia fiafi. Ia e loa mo mautinoa. O le whaatua e whaalango ai mea uma. A o le nā whaatua e amana ia e le atua. E la ngona e le atua le whaatua o le tangata. O le atua Yosua, o le atua fo le nā o tā ua. O le tatalo Yosua, o le tatalo fo le nā tā ua. A whaina tali le atua ya Yosua, e mawhai foi o na tali le atua ya i tā ua. E ao tā whaatua. Whamanuia le atua ya te ele nea fiafi. Whamanuia le atua le na upu. Ma ia whapena na fia mailo na nganga whaalau tele. Ia awa lava sona vi inga. Whaumaina i tātou le tatalo le nea fiafi. Ia ona o le tātou taimi. Whaftai tele tamā i lau upu le nea fiafi. Whawhitai tele lava lo whamanatu mai a te i mātou. Le manu mā loa e au mai o mātou lima. A ia mātou avatu le whaatua tua ia te oi. Le atu wai. Ia e alofangia. La mātou ngā luenga misiona lo whainei. Ia whapena tamā o no mātou tatalo atu ia te oi. Pei o le olenga Yosua. Ia mātou moli mana o atu ia te oi tamā. Ai se i whapena o na e whaatau nuuina. Ma ia e alauina mai, ma e whaatanga ina mai i mātou. Mātou te o ina ia au sia le manu malo. Wa umana tapena ina le malamalama o lau fio. Whamanuia lo a inga mafuta. Whamanuia fo i so se tasi. Whapena o na mafuta le nia fiafi. Tu mau le vi inga ia te oe lo mātou atua. E o atu le whaavavau lo vi inga. Amen. Ma amen. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia le ali. Ia le nā le ta whaasoa. Whaafitai tele lava. Lau sunga whaafiangainga. Pasta na nai. Whaafitai tele lava le mafuta mai. Ia vi ia le ali. Ia ona o le mafuta mai foi. Ia mese foi beautiful whale tua. Praise the Lord. Ia Florence. Ia ma so se tasi lava foi o mafuta mai le ne ia fiafi. Ia whaamanuia tele le atua. Ia te outou malava. Ia ai la tau mawhai atu ta pese le tasi. Ia ono ta whaatou whaila ia lea. Ia ile ne ia fiafi. Praise the Lord. Hallelujah. Ia ai on sa i mai. Ia se isu e atu le pese lea. Ia e whapena una ta whaamawai ai. Ia le ne ia fiafi. Praise the Lord. Glory Jesus. Amen.